Soi soi. Wngkha ko. Ani bwsai kwmai thangmani mankha. Bumung tamo nini bwsaini bumung? Ani bwsai bumung khai Raja Debbarma. Khe khajang takhuk tei bukhuk song chwng miyano obo Tisadrop rubber rana thangmani phung ajiri chiri Raja Debbarma hwnwi takhuk okora kwmai thangkha rubber bagano se sogwiya. Hwnkhe borok mankha, ang norokno phunukgani tini. O bahai khe mankha sagadi. Bahai khe khobor mankha borok. O uko rwui no mankha ta. Ang sana bo rwngya twi rokno. Laibuma no nai mankha ta khobor nai. O video sarok kha. Sarok mani pore bui nugui call khai hokha ta. Bui nugui call khai hokha ta. O nugui call khai hwnwi bumung tamo? Puni. Boroni bo? Uko peko ani. Bo bagani chamili thango. Bo jaga nukha hwn bo? La bagan da achuk tongwi salai kha mo. Biyang mankha? Pekwa o mano. Ang pekwa o? Bolongo da man? Lama o. Lama o? Lama kinara pho. Nwng khe thangkha tini? Ang khe thangliya. Sap sap thang? Thangbai khe bini bachai song. Bini tini koita o nai? O ma, aske kwbangma thangkha. Tini koita o nahar? Tini do. Oko 10:30 rok wngkha na ta. Phungni? Nini tei nini bwsa the thang? Thango. Acha, yang phaikhe di sa do. Bahai khe khobor mankha saga do. O manmani karon wngkha chwng rutuk sukha, chwng ekdin pura rutukha. Para gana guni rutukha, bolong rutukha, je jati gusti. Joto jagan phone khaibaikha, jati paibai sukha phone khaikha. Erpore chwng manliya, manliya khe chwng yokliya, baidho wngwi nono phone khaikha. Chwng miya o khai ko nini yago media o chwng tisawi rikha. Erpore khe tini phungo hwnkhe 10:15 khe call phaikha ta. Nini babano chwng narwgwi tonkha hinwi. Acha, o bumung tamo romnani bumung? Puni Debbarma, bo chini kaka no ko Bagan para ni bo chamiri thango ta bo. Acha, boro mankha hwn bono khe? Bo ayang o je Golaghati bwkhak thangmani, o sal bagan boro o iko tabo aro school Don Bosco kaisa kwtal khulok tongya da. Ya school gana yango bolongo kha aswk tongkha. Koijona rok nono oba khe nini babono mankha, mankha hinwi call khainai rok koijona rok wngkhna? Khaikha, miya first time khaikha, puila nogo tongkha, nogo tongphuru puila ono khaikha, Khowai ni masa khaikha. Bwrwi puila Khowai ni bwrwi khaio kha call puila. Tam hwnwi? Oko puila bo swngo da nini babu da abo hwnwi swngo ano. Hwnkhe ih hwnwi swngkha, ulo khe bano hwnkhe aboni pore khe o Modu number rwdi hwnwi hwno ano. Bo Modu ni number sando nini number sankha, hwnkhe ang nini number rwkha. Hwnkhe aphuru a number rwna swkang bo ano swngo, "Nwng porijak da?" Hwnwi swngkha, "Ang poriliya," hwnwi sakha, pore tonwi rwkha. Hwnkhe aboni pore khe bo tai swrapsa pore call khaikha, a bwrwi bwrwi khaio call. Bo tamni swngkha aphuru khe, "O mobile save khai narwkmani, save khaijakliya," hinwi hwno, "Taisa rwphigari," hinwi hwno, taisa nini number to sanukha. A bwrwi bwrwi tangkha ang number rwkha. Nwng call khainai takhuk a bwrwi number rwmani do. Bo khe tani call khaisa. Sidu boni number nana bagwi call khai. Hwnkhe a taisa number nini bagwi hai hai sakha bo save khai narwkjakliya. Taisa number rwphidi hinwi hwno. Hwnkhe ang taisa hai hai number rwphikha. Number rwma pore bo ano swngkha, "Nwng kaijak da?" hinwi bo ano swngo, "Ih, ang kaijak," hinwi sai rwkha a bwrwino. Hwnkhe bo aboni pore khe chong, "Obo da nini WhatsApp number?" hinwi ano swngo, "Ih," hinwi sai rwkha. Nono khe tamo aswk swngkha. Bo tamni swngkha abo ang sai maya. Hwnkhe tobo ang nini number rwkha, nwng kok sana khe bini number twlangmano bwrwini ang tabuk rwmano. Saya bo bai kok. Sadi, ang nini number rinai. Iyo bai ta. Hwnkhe aboni pore khe? Aboni pore khe ko tongkha hwnkhe tei kaisa horo di, hor di poro call khai phaijak wngkha 12ta somoio. Hwnkhe ang receive khailiya hai phano abo. Horni 12ta o? 12ta o kaisa khaijak, 12:02 o kaisa khaijak wngkha abo call ang receive khaimaliya. Abo bura phone number abo 9774 hai. Hwnkhe yango ang phungo khe phungo ai khe nukha. Phungo ai khe nukha hwnkhe ang abono call back khaiphikha. Bo abo receive khaiya. Ulo taisa bo call khaikha. Abo Teliamura ni sao ta bo. Hwnkhe mada mankha hinwi swngmani. Hwnkhe er pore khe nugwi ani jati gosti joto call khaio kha, "Hai dibo nini babu kwmabo?" Hwnkhe je ani sini tongnai, joto no ano rutugwi swngkha. "Nini babu hai khe kwmai tongo, hai khe kwmai tongo," hinwi, "Ih," hinwi sakha, "Ang maya kho," hinwi sakha, "Naidi sabai di," hinwi. Hwnkhe tini bo ang horni 5ta ni simi ang thangwi, ayang Golaghati bupra o thangwi ni aswk tongwi o. Gari twlangwi aro ang tong tongwi mani. Hwnkhe phaikha, 8ta o khe nogo phaikha. O khamtingo to miya o abo kaisa call khaikha, abo khe just o taro call khaikha. 7:30, 7:30. Ang hatai kotor khamting. Khamtingo. Ang puino soikya no. Ang go hwnkhe khnadi, hwnkhe abo saka borok, ano haino saka ta call khaio. Call khaimani nini babu no. Aro abo nini babu wngna kwlaio. Khamting ni a hatai kotoro lama kinaro kwlaijak. A jaga se longhi chumjak, kamchwlwi omo haino naidi aro bo kwlai tongo, gari yang yang thanani bagwi naituk tongo hinwi sao. Hwnkhe ang saka abono, hai hwnkhe ang to ayang siko ang yang Golaghati bang chaphuru to. Hwnkhe yang kaka song, ani dara song, yang tei ko kumui song, borok gari tei kaisa Maruti gari bai thangwi, Eeco bai thangwi, borok aro nailaikha, hamtingo borok aro 10ta sokya, 10ta, 10:30 naitukna thang phano manwi liya, mane biyang thangkha kephang kwrwi ta. A sanai le? Hor wngkha ta, a sanai no to call khaimani bini number tongo, a borok je sahonai no ta. A sanai khe bono rom tonliya? Bo mane gari bai lai phikha, a je sahonai, bo aro lama o nukbukha aswk si. Nogo WhatsApp bai phano rohor hin saimaya de sa. Bo WhatsApp o photo buliya, bo mane kwmamo kumo saimaya, bo lama o nukbukha, tarpore nuk paima pore nogo sogwi kha, tukui musi mobile naiphuru kai kwmajak nukha, ei, a borok se wngnala hai uansuk kha ta bo bai ta. Abo khe uansuk samani, bo photo rohor miya kha. Nogo no chwng bwkha tongthokya thanglaikha. Si nong borok joto thangkha, kaka, ani kaichikon thangkha, dara thangkha. Koito thang norok ayang o? Abo borok oro khwnama logi logi thanglaikha, borok atamo aro sok, borok atamo ongkhorlanglaikha. Horni da? Horni. Horni atamo thang borok aro tophano horo borok phaliya aro nutuk tongnai hinwi thuna naimasa borok aro 11ta jora tongmokha borok aro tobo ta khwnanani aro nogo habwi kisa buini sosa bai aro borok naitugwi rwnai hinwi. Hwnkhe er pore phaikha. Hwnkhe eko horo to je call phaimani o je horni 12ta kaisa call phaijak Telemura ni abo khaikha hwnkhe ang phungo khaikha bo Telemura ni sao. Er pore jati gosti swngkha. Hwnkhe tini phungo hwnkhe yoksukya ang to mane eko khainai miya chwng mane miya kha to mane thana o rwnai tongmani. Tini phungo hwnkhe 8ta somoi o thik 8ta 2 Jomdar o a bridge o yang twi thangkha hwnkhe o a nok kwtal khe tangjak rwkya. Yaji tola borok romwi tongkha bridge o. Borokno miya chwng rutugwi bwla aro. Borok chwngno jesa khe romwi rwnai sao. Aro aro nogo phaidi hin sakha ta. Hwnkhe borok romwi tonglaikha burano ang thangkha thangmani pore borok sakha tamoni a burano tonwi tongmani pore ang thangmani. Nugri mankha ani babu ya ta. Buini se romwi tonwi rwkha. Buini romwi tonwi rwkha ta borok. Tobo ano borok bo ano rohorna muchungmani ang borokno hamjakha ma haino kintu borok bo bwkha thik tongo bongni je nugwi ang miya je sai kama bai. Borok kintu borok YouTube o nai nini YouTube o nai romani ya to miya borok o tini je romnai rok khai. Borok just o ko miya chwng aro thangwi rutugwi kha. Omo hai, omo hai longki kanjak, hai saka abo longki kanjak no, andro photo tong, photo buitu phika ang aburani. Phunugri mala. Bo boda kwmajak na ta kwmai de tongkha. Kwmamani ya, abura kwmamani. Phaikhe, phaikhe romjak kha. Bono se romkha hai si, omo nung kha ni se romlai khe borok. Pal pal se romlai khe. Pal pal romwi tonglai khe ni, romwi. Thana kodi lai sok tongkha bo, ang kodi thangkha, kodi sogwi kha ang bo. Photo phan rohor de ni me de sa. Borok photo sanliya ang, tos thangkha khabromwi ang, taka jolano bwla phuru bo. Khabromwi thangkha tei. No, no, khe bosgani bung tam rok hinwi swngkha na? Swngliya ang, bung swngliya, sudu photo simi buitu phika bini. Ga romjaknai tam tongkha se, yakhadi, yakhadi. Mwnwi tongkha ta bobo, mwnwi tongkha ta. Ola thangkha bobo. Ang yana hinse kok de sai phikha ne? Kok sai phikha. Ga. Sin sai mano muliya? Swngliya, bayang thangnani sakha ta. Khe, aboni pore? Aboni pore khe nogo phaikha, maisa phaikha, ang rutuk phinani, babuno rutuk phinani. Thik, kok photo miya to mane thana o kok khaina bagwi missing diary khaina nai phano kok thangkha mane tamnai. Photo miya social media current kwrwi hor wngkha, khaimya khe tini khe khaisinai photo bai rok chwng dogano sahari rijak, advance khe ang thangkha. Thana thangnani ang thangmani odek sogwi kha, o chini ang ban kotor jora sogwi kheno call sokpai kha, nini baba o jaga se hinwi sa aro. Hwnkhe call sokpai kha hwnkhe ang. Abo khe soi soi wngkha ta na? Soi soi wngkha ta, soi soi ni wngsukha hwnkhe ang. Haiphano ang bisas khaimaliya, nugwi sugar tong hinwi no thangkha ta. Tobo chini para borok nukma bang khe tobo aphuru khe jotono thang confirm kha ta, thangbai khe ta para o sudi jotono gari bai. O last o nugwi phuru le nwng bo mai bwkhang khana? Nini baba no nugwi phuru ta? Ani baba no nugwi belai tongthok kha ta. Koijon aro thang khana noro? Thang kha chini para sudi jotono thango. Pura je koi gari thang? Chwng gari bai thangnai thango, bike bai thangnai thango, scooty thangnai thango, ayang Golaghati ni moisong bo tongo, aro ni a kwkwisong tongo, borok bai ayang twi kasur kasur yang thango, jotono thang tei kas kutuli maya jak. Puila nuk phuru hwnkha khe bo tamo bojga aswk tongmani? Bo eko lama gana o ta biri nwng tongo ta. Bolongo da habwi thukha na camera rogo da habwi thuk bo? Bo mane babu hwnkhe bo teibo thanani hinwi uansukjak do, bo teibo uri thangnani hinwi uansukjak se bini bwkhao ta. Hwnkhe er pore bo tamo wngkha bini yaphao je rang tongmani, abo pai thangbai khe. Bwswk twijak bo khe? Rang hwnkha khe bini yago tongmani abo pai thangbai khe hinwi sao, kwrwi khe hinwi sao. Dakha jang pai thangbai khe abo bo saimaliya. Hwnkhe er pore bo biri kangjak bwla. Biri nwngnani bagwi bo a buini oro phano rang solok nawi nwngnani bagwi bo kisa ma nukjak hai ta, hwnkhe aphuru kheno a nungnai borok bono romna rwkha ta. Iyo, omo hai ta. O biri nwngna phai se romna rwkha sio na? Biri nwngna phai. Bo bolongo da thukha na khe nogo habwi thukha bo khe? Bo bolongo no thupo, bo buini nogo thuya pho. Kun thampui warjakma mari, ko rajakma mari to tong. Kwrwi, kwrwi. Bolongo habwi. Tabuk to bolong phano aswk rabat bagan mangya da, bisi swrwng swrwng bwla, tabo aswk bolong kuthuk ya bwla. Bo mane gari kaiya, bo bolong bolong himwi tongo, mane sudu kheto kheto himwi tongo hai ta, bui nukya tei khe omo khe tong tongwi jak hai ta bo. Bono tin char jon no romwi mana rwkha, tin char jon no nangya, saichung bai nusukha. Kharna rok de nai bo? Puila bo khe kharna naima hai nukha bo tarom tarom hinwi. Hwnkhe ulo khe hai sakha hwnkhe bo tong phika hai ta khali. Norok thang phuru khe phainde soisa nogo? Phaikha. Twi phaikha. Phaina soikha. Bini bokhorok hwnkha hwnkhe? Tamo agini da uthilekha, naikhe tamo normal da? Normal no. Normal kaham. Hwnkhe nwng tamo hai khe phaikhe se swng nai mi de sa. Nwng bo rubber rana thangma yang biyang sok pai swng mi de sa. Bo obo tamni sanai bini bwkhao tamjak uansugwi thangkha. Abo tak twrwk twrwk swngkha ta. Acha, bo jaga o bo khe? Bo nogo. Bo kan. Kam sok ya se te da. Bo kok salai pho. Hwnkhe ya nogo de sok bai man norok nukha na. Hayung, kuni, nwng, nini dara no manmani bagwi ang nono belai khe hambai rwkha kaham. Nwng jolok jolok hamwi tong sidi ang phayung, ang phayung puni. Jolok jolok ham tong di nwng. Aswk khe ang hamjak sokho, nwng ano oro berai phaidi. Nwng berai phaidi. Ang phayung, nwng hamdi do. Sam sanam mung sagadi yang phaidi. Nwng bor thanani thangman saga do. Ayang bai khe soi khe sai khna rwkhe do. Channel bondo bel tong kha. Gas guri nai kha hai. Desi guri nai na. Thik ase. Samro, samro thang thwi lege noro. Ani ang prang ma. Bernya his thang na. Tar salang jang ya ta. Noko. Kaisa puro beren thang cycle sita. Oh ma, nwng yo borok kalo yang nuk kang ma rwjak ham le. Tei moda mana maya hwnwi ne. Ang phone rok tei yak tlang dali ya ba, ani phone bo nai nai ya ba. Phone kaisa tongnai di ta. Tam sarmung sagat do. Tam sama to nogo phone kita ko. Ta, ta, ta. Ta, hambai ko. Hingke khajang jakdi bwswk norokni borok jesa phano kwmai thang hingke ta lerdi, kisa dati dati saklaidi, bo himwi phano thangtwng, gari bai phano thangtwng, hachalo thangwi maya chini swkang. Chwng bono kasui narwkna hwnkha hingke phat phat ma saklainai. Hingke obo tini borokni mo dati saklaimani bagwino kisa dati mankha, aboni bagwino omo hai jodi kwmai thang hingke norok bo ta lerdi. Hingke tini bagwi swnglasinai jotono hambai.